ХӀурматиял магӀарулал! ХӀурматиял магӀарулал! Бишас кӀодо гьариял гьунар тӀокӀал шагӀирзабиги рагӀул устарзабиги. Дагъистаналда гӀадатун лъугьун буго поэтазулги, хъвадарухъабазулги, кочӀохъабазулги, гӀумруялъулабгун творчествоялъулаб, хӀаракатчилъиялъулаб данделъаби тӀоритӀизеги гьел рачинеги. Нилъее рохалилаб хӀужжалъун ккола жакъа МахӀачхъала шагьаралда Гъуниб абулеб ресторан-кафеялда жаниб ЦӀумада районалъул СаситӀ росулъ гьавурав ва гӀурав, гӀумрудул соназдаги вахарав, Дагъистаналъул аваразул авар маданиятги адабиятги жиндие бокьулев, жакъасеб къоялъул къирал, «РекӀелъан къалмикье кьирарал мухъал» абулеб тӀехьалъул автор Сайгидахмад Ахмеднабиевасул творчествоялъулаб данделъи. ХӀурматиял магӀарулал! Дагъистаналъул литератураялъ гӀатӀидаб галабаздалъун жодорго гӀорхъиги багьун, кӀудияб улкаялъул мухӀканаб бакӀ ккуна. Гьеб жидеги цебе унебги буго хехго, гьеб чӀун бачӀунеб гӀургӀан. Гьеб цебе бачана Дагъистаналъул халкъияв поэт Расул ХӀамзатовас. Гьеб цебе бачунеб буго Дагъистаналъул халкъияв поэт МухӀаммад Ахмедовас. Ва гьел гурел цогидал гьунарги бугел шагӀирзабацаги, хъвадарухъабацаги, поэтацаги. Нир гьаниб бокьун буго абизе, рагъухъанас бахӀарчилъиялдалъун, хъвадарухъанас асараздалъун, гӀалимчияс гӀелмуялдалъун тола тарихалда цӀар. Жакъа АхӀмад Набиев Сайгид АхӀмадил хъизамалда жаниб буго тарихияб лъугьа-бахъин. Кинабго Сайгид АхӀмадил гӀумруялъулги гьесул творчествоялъулги бицине жакъа гьаб данделъиялда бажарула. Бажарула абизе, Сайгид АхӀмадил куцалъулъ бугин свин гьечӀеб адабияб абадияб нур, гӀадамал кантӀизабулеб кутакаб къуват. Сайгид АхӀмад, хириял шагӀирзаби. Сайгид АхӀмадил тӀехь цӀаличӀев чи гьаб залалда жанив ватиларо ва гьелъие къимат кьезе лъаларев чиги ватиларо. Дун шагӀир гуро. Дун шигӀраби хъвалев чиги гуро. Ва амма дун вуго авар адабиятги, авар маданиятги бокьулев, шагӀирзабазда цо хасаб рокьи хиралъиги бугев, магӀарул махӀги яхӀги цохӀо цӀунарав, цӀияб Сазикь росдал жамагӀаталъул мухъилав мугӀалим АхӀмад Амирханов. Дица цӀалана, дида бичӀчӀана, дида лъана. КӀудияб жавабчилъиялдалъун абизеги кӀола. Сайгид АхӀмадил шигӀрабазулъ бугин магӀарул халкъалъул къисматги, жакъасеб къоялъул берцинлъиги, кьогӀлъиги, гӀадамазде ватӀаналда бугеб рокьиги, талихӀалъул хӀухьелги, хӀалхьи гьечӀеб рекӀел кӀутӀиги, кӀудияб ватӀанги, гьитӀинаб инсулаб росоги, росдал сухъмахъалги. Гьесул куцазулъ якъинго бихьулеб буго гьудуллъиги, гьалмагълъиги, гӀаданлъиги, гӀакъиллъиги. Буго рокьиги, буго махсара квешги. Масхара гьочӀ. Сайгид АхӀмадил буго шигӀрияб пикруги, шигӀрияб лъайги. Гьесул буго жиндирго хатӀ, жиндирго рагӀи. Сайгид АхӀмадил буго жиндирго хасаб, цогидазда релълъинчӀеб шагӀирасул нух. Сайгид АхӀмадица жинца хъвараб культурул тӀехь дие сайгъат гьабуна. Сайгид АхӀмад ккола дир инсул вацал, дир цӀалдохъан. Сайгид АхӀмадица тӀехь дие сайгъат гьабулаго, гьес хъвана тӀехьалда гьадин жиндирго квералъ. Къадарал ругилан гӀайибал чӀвазе, гӀедегӀуге, АхӀмад, дун поэт гуро. Дирго ракӀ гъеялъе кагътида лъурал калимаби ругин къабул гьареян. Гьелдаго цадахъ Сайгид АхӀмадица жиндирго тӀехьалда цеберагӀалда хъван буго. ЦӀалулезде хитӀабги гьабун, гьари буго, гьаб тӀехь цӀаларазда гӀайибал чӀвачӀого, гӀунгутӀаби цӀехечӀого, жиндиего кьураб гьунаралда релълъарал кучӀдул ругилан те. Абиларо дица хъварал шигӀраби, щвалде щварал, магӀна гъваридал ругила, ратила гӀунгутӀаби. Гьел руго дирго гӀайибал, дирго гӀунгутӀаби. Гьеб киналъего къимат нужеца цӀалдолез кьела. ХӀурматиял магӀарулал, магӀарул адабиятги, магӀарул маданиятги бокьулел, рагъул устарзаби, изну кьеги дие, СагӀид АхӀмадица къватӀибе щвараб, «РекӀелъан къалги кье, кьирарал мухъал» абулеб кочӀол тӀехьалъе къимат кьолеб магӀарулазул жамгӀияб мажлис рикӀкӀине рагьараб. Гьанир цогидасда рагӀи кьезегӀан цебе, дида ккола рекъон букӀилин, жакъасеб гьаб мажлисалда, нилъер данделъиялда, жаниб магӀарул кочӀолдаса байбихьун лъикӀ СагӀид АхӀмадил мурадалги тӀуразе, гьесие къваригӀараб жоги тӀубазе, дида гьоркьов гӀодов чӀун вуго Дагъистаналъул мустахӀикъав артист, аваразул Насруддин, МухӀаммад-Амир Сиддикъов. МухӀаммад-Амир, дуе рагӀи. Дие бокьун буго гьаб данделъиялда жакъа МухӀаммад ТӀагьир тӀамица ахӀараб хадуб рагӀи кьезе, Сайид АхӀмадил тӀехьалъе къимат кьезеги гьарев, авар адабиятги маданиятги бичӀчӀулев, гьев ккола Дагъистаналъул гӀадаталги цӀунарав, гӀагараб рахьдал мацӀги миллатги цӀунарав, бацӀцӀадаб исламияб диналда жанивги вугев. ЖамагӀатазулги гӀолохъабазулги гӀамал-хасиятги рекъезабизе лъалев, Шамил имамасул ирс щварав аварав. РагӀи кьола доктор филологических наук Муртазалиев АхӀмадие. Салам гӀалайкум, вацал, яцал. Баркат лъеги жакъасеб нилъер гьаб данделъиялда. Сайгид АхӀмадица ахӀараб мехалъ, ракӀ-ракӀалъ къабул гьабуна дица цо гьеб ахӀи. ТӀоцебесеб иргаялда дирго рахъалдасанги, нужер рахъалдасанги гьесулъе асаваккизе тӀехь. ТӀоцебесеб тӀехь, тӀоцебесеб лъимер гӀадин, цӀакъ рахӀатлъун, гьенибго цадахъ рокӀингун, цинги батӀи-батӀи щаклъарингун гьадин биччалеб жо букӀуна. Киназда къимат кьела, киназда къабул гьабиларин абун. Гьай-гьай, адабият, шигӀру, гьунар буго, цояз къабул гьабулин, цояз къабул гьабуларин, амма унгогояб гьунар къабул гьабичӀого хутӀуларин, жинцаго жиндирго хваларин букӀунаро. Дица гьаниб анализ кӀидасан гьеб кӀодо анализги гьабиларо, гьелъие дица къиматги кьуна гьеб, дир рецензияги бахъун букӀана газетазда. Дие абизе бокьун буго, дун гӀемер Кавказе къимат кьолев чи гуро. РачӀуна дихъе цинги цо-цо шагӀир гьарун, рецензия хъвайила, цинги къимат кьезе абун. Амма хъвараб жоялъе къимат кьезе ккани, хъвараб жоялъ гьетӀе асар гьабизе ккола. Амма кинабго гьединаб асар гьабулеб, гьединлъидал догъаб гӀилла батун, дица цо-цо гьедин хъвачӀого тола. Жакъа гьанив ватулев мехалъ нухтасан пикру гьабуна 10 соналда жаниб, чан тӀехьалъе, чан авторасе, чан хъвадарухъанасул хӀакъалъулъ дица хъвараб мехалъ, цо ункъо-щуго жо хъван батана гьединаб жо. Нужее цо гьадинаб цо дирго гӀумрусан цо бихьулатаб жо бицинин. Дихъе вачӀана цо пуланав шагӀир жиндирго тӀахьалги росун, цо чанго соналъ цеве. Догъабалъулги бицана, АхӀмадида цо дуца дурго пикру хъвани бакӀинанин абуна гъос дида. ГӀадатаб буго диго магӀарул чи данделъараб мехалъ, хасго цин адабият чи данделъараб мехалъ, адабияталъул бицунеб, мацӀалъул бицунеб. Цинги хабар гьабулаго баян ккана, асул рокъоб ас хъвараб жо цӀалулеб гьечӀо. Дица абуна, дур чан лъимер вугев, кӀиго вас вугин абуна ас. Дица абуна, дуца хъвараб жо цӀалулеб жез. Валлагьи, мацӀ хъалилаха цӀалуларин абуна ас. Гьезул лъимал ругищ? Руго. Гьез цӀалулищ? Гъозда магӀарул мацӀ лъаларин абуна ас. Дица абуна, дур лъималазда цӀалулареб, дур лъималазда магӀарул мацӀ лъаларин, дие аб щиб дуца хъвараб мацӀ бачӀин абуна. Гьанир абу квешги букӀана, букӀаниги дица цинги гьадин нахъвилълъун тана буго. Гьеб гьединаб жо буго. Хириял магӀарулал, хириял вацал. Сайгид АхӀмадил тӀехь бихьараб мехалъ, презентациялда тӀехь кодобе босун дица асда абуна, Сайгид АхӀмад, дица хъвазе буго дур гьаб кодоса дирго пикру абун. Гьелъие гӀиллаги букӀана гьадинаб. Гьелда цебе цо ас хъвараб цо жал цӀалун букӀана интернеталдасанги жоги. ХӀакъикъаталдаги дида бихьана, дие асар гьабуна цо батӀияб гьаракь, батӀияб гьунар, батӀияб шигӀру баккун бачӀана нилъер адабияталъул гӀумруда жаниб. Дие гьединаб, дица гьединаб дие асар гьабуна. БачӀана тӀабигӀияб, халкъалда жанисан, щибниги конъюнктура гьечӀеб, лъиениги гӀоло хъвачӀеб, хӀакъикъаталдаги хъвачӀого рес гьечӀеб, жиндирго Аллагьас кьураб гьунар загьир гьабураб цинги шигӀру бихьана дида. Нилъеда лъалаха гӀадамас гьабулеб ишалъул загьир буго гъосул гӀумру, гъосул гӀамал-хасият, гъосул тӀабигӀат. Сайгид АхӀмадги Гьасул росуги. Гьеб буго цӀакъ гӀажаибаб, интересаб тарих, амма гьелдаго цадахъ балагьаб тарихалъул гӀумруялъул жамагӀат руго. 1772 соназ Азот-Ункъ ракьалда кӀудияв восстание букӀана. ЦӀакъ гӀемерав чи чӀвана, цӀакъ гӀемерав чи гъурана, цӀакъ гӀемерав чи Сибиралде витӀана. Гьазул Ункъ ракьалда Сидил росулъ чӀвана имам Шамилил вукӀарав хазиначи, пачаяс наиблъун вакӀарав КӀаратӀаса ХӀажияв. Гьазул росулъ, гьазул жамагӀаталда, гьазул Ункъ ракьалда ваккана нилъер магӀарулазул гьанже цӀакъ къанагӀат чанго лъаларев Куркин МухӀаммад, кӀудияв Раулов цевехъан. Цинги гьединал хӀадисал, гьединал лъугьа-бахъин реккараб цо магӀарул халкъалъул, магӀарул ракьалъул цо бецӀаб бокъон гӀадинаб бакӀ букӀана Ункъ ракь. Гьанжегицин гьаниб рокъор гӀодор ругел жагьилазе цо-цо жо рагӀусе батиларо гьединаб цӀар. Амма гьеб нилъер магӀарухъалъул ракӀ буго. Чанго росу буго гьениб гьоркьоб жаниб. Амма абила, бахӀарчи, гьунар бугел, диналъе ритӀухъал чагӀи ккани гурони, къадарал, хӀалихьатал, рекетерал, цинги цӀогьаби гьазул гьоркьоса раккарабидал рагӀулъа. Ва бихьичӀо. ГӀемерав чи мугьажир хьитӀана азул раса, Къедир росулъа, Седир росулъа имам Шамил рагъ хадур, Турциялги дандчӀвана дида. Гьединлъидал цинги гьадаб ракьалда, гьадаб бецӀаб бокьухъан цинги вахъун вачӀана нилъер вацги, нилъер гьудулги Саид АхӀмад. Баракатаб бакӀ буго Ункъ ракь. Динги цӀунарал, гӀалимзабиги ругел, цинги силсилаги бугел, доб баракатаб, цинги доб ракьалъ узухъда цинги сахав гурони чи, доб тӀабигӀи шартӀазда жаниб цинги сахав гурони чи ваккизе рес гьечӀо. Дие бокьун буго халатги гьабичӀого дирго хабар. Дица аслуги жеги хъван-хъвагӀайги букӀун интернеталдасан. Гьаб буго тӀоцебесеб тӀехь. Саид АхӀмадил шигӀру гӀемераб заманалъ сангар къараб гӀур кинниги гъоб сангарги бихьун буччун бачӀана. МагӀарулал жо гьав лъалев вуго. ЛъикӀал асаралги данде гьарун, цоги тӀехь-матӀи биччазе ас хӀаракат бахъизе ккола ва асе къвараб кумек гьабизе ккола. Дица абила, Саид АхӀмадил вац, нух битӀараб хӀуматаги, абулеб ишал баракат лъеги. ШигӀру, гьадин гьунар бугел шигӀру хъвазе Аллагьас гьунар кьеги, кавшилел щулалъаги. Нужее киназего сахлъи кьеги, жакъа гьадин магӀарул интеллигенция, магӀарул данделъи гьарурал, гьаризе баракат кьурсиги, гӀедакун ккараб цинги, Саид АхӀмадил шигӀруги, иншаллагь, цинги баркалаги кьеги, нужее сахлъиги кьеги, абулеб кьурсиги, Аллагьасул баракат камун хутӀугеги, баркала цинги. Дагъистаналъул халкъияв поэт, халкъ бахинав шагӀир Расул ХӀамзатовас хъвана ва абун тана: «Нилъер магӀарул макь хвезе батани, хвакӀи дун жакъаго жаниб бакӀван». Гьединлъидал гьев Расул ХӀамзатовасул рагӀалда хьолбохъ вахъун чӀун, гьезул къадру къимат гьабун, дие бокьун буго жакъа унго-унгоги гьаб данделъи бачизе, нилъер умумузул мацӀалда, магӀарул мацӀалда, Шамил имамасул мацӀалда, Расул ХӀамзатовасул мацӀалда. Гьариги буго щивасда, цеве вахъун кӀалъалесда, магӀарул мацӀалда кӀалъе. Хириял гьалмагъзаби, хӀурматиял магӀарулал, буго гӀумру, буго гӀакълу, буго гӀадамлъи, буго цолъи. Цолъи гьеб буго къиматаб бечелъи. Цолъиялъ берцин гьабула хъизан, цолъиялъ берцин гьабула рукъ, цолъиялъ берцин гьабула росуги, росдал жамагӀатги, цолъиялъ берцин гьавула живго инсанги, тӀолабго инсаниятги. Гьедин батила жакъа нилъее сабаблъун ккараб Саид АхӀмадил творчествоялда данделъи нилъ цолъиялъе, цогоял рукӀиналъе, цогояб Дагъистан букӀиналъе, магӀарулал цолъиялъе. Гьанже дие бокьун буго гьаб данделъиялда гӀодой чӀун ГӀажаибго щвел кӀалъалев чиясул пикруги гьабун, гӀумруги берцинай, гӀамал берцинай, гӀакълуги камилай, калам гьуинай, гӀадамлъи цӀикӀкӀарай, цӀарги машгьурай, ЦӀумазисезул рагӀиги борхат кколай Сабигат МухӀаммадова! Давай! ЦӀумада район, ЦӀумазул улкайин абула дуда. Цинги Сабигатица хъвалеб буго гьоркьохъиялда. Зодир цӀумал гӀадал дир ЦӀумадисе, намусги, иманги ирсалъе щварал. Цинги ахиралдаги хъвалеб буго Сабигатица. ЧӀахъаги берцинаб ЦӀумазул улка, рацӀцӀадал, цӀорорал иццазул ватӀан. Сабигатихъа! Сабигат, доредал нилъер ЦӀумадисезул рорхатал мугӀрул. Гьале гӀагарлъи, гьале гӀадамлъи. Доредал нилъер гьудул-гьалмагъ СагӀид-АхӀмад. Дуе рагӀи. Баркала, кӀудияб дунё гьарайго жакъа гьаб данделъиялда рачӀаралщиназе баркала кьолеб буго, гьанир рачӀаралъухъ, дир ракьцояв СагӀид-АхӀмадги кӀодо гьавун. Дица абила, лирический абулъун, дирго пикру буго, СагӀид-АхӀмад шагьирлъун вахъанин рокьиялъ. Щай абуни, гьасул рокьи буго ракьалда, рокьи буго ракьцоязде, рокьи буго нилъеда киназдехунго, рокьи буго ватӀан, улка, гьавураб росу. Гьасул поэзиялда руго дол чӀунтулел росабалъ ругел магӀарухъе росабазул гурбеда хъварал руго гьасул эбелалъул кучӀдул. Нилъги ватӀаналда ахӀулел, нилъер гӀадатги гӀамалги кинабго цӀуниялъе, нилъер магӀарухъаб цолъиялъе, киналго гьединаб лъикӀаб тадбир кьолеб хадуб рачӀунез цӀалани, гьезги куцалел гӀадинал лъикӀаб малъа-хъваялъе кучӀдул руго. Дуниялалъул гурого, ахираталъулги ургъизе тӀамулел руго гьасул кучӀдузул. Гьас хъвалеб буго, хобги бухъулила лопаткаялъ, хурги бухъулила, щайила магӀишаталда хадуб хур бугин абун. Кириги цӀулал бугила, малиги цӀулал бугила. Нужеца пикру гьабе, образностьги буго хадур, варидал магӀна бугел лъикӀал кучӀдулги руго. Дун цӀакъ йохарай буго гьев дир ракьцояв вукӀиналдасаги, щай абуни, цохӀо захӀматаб буго аскӀой чӀвалел цохӀо. Баркала дуе, СагӀид-АхӀмад, гьединаб гьунар бугеб, кӀетӀе дица баркула гьебги хаду-хадубги гӀемерлъаги, киназегоги баркала, ханихъахъас гӀемер чиян цӀакъ хабуртела. АхӀмадда хадур рагӀи абизе захӀмат буго, гьес кинабго. Баркула, СагӀид-АхӀмад, Аллагьас хаду-хадуб гӀемерлъаги, акалги лъикӀабщинаб жо. Рохалилаб стол берцин гьабулел, гьеб столалда нахъа гӀодор чӀун ругел лебалал васацаги, гӀолохъабацаги, гӀажаибго берцинал ясалацаги. Батила гьедин, жакъасеб столги, данделъиги, рохелги берцинаб буго столалда гӀодор чӀарал шагӀирзабацаги, рагӀул устарзабацаги, живго гьеб тӀехьалъул автор СагӀид-АхӀмад АхӀмаднабиевасги. СагӀид-АхӀмад, дуе рецц, дуе сахлъи, дуе рекъел, дуе гӀадамлъи, дуе гӀакъиллъи. Гьанже дие бокьун буго гьаб данделъиялда рагӀи кьезе. Варидаб гӀакълуялъул, гӀакъилаб каламалъул, къадруяб жукӀа-яхъиналъул, я цесей мугӀалим, Гьарпаил росдал жамгӀияталъул церехъан, ЦӀумадисе Басират МухӀаммадовалъе. Фейсбукалда дир страницалде бачӀунеб буго хъван: «Ле, яс, мун гьаб кванисе йигищ?» Йиго, щиб къваригӀун бугин гьикъана. Живилас гьасикьисе бугила. Гьанчи, ва гьасикьисе гӀемер лъалаха дида, дир цӀалухъ цӀалулел рукӀанин абун йиго дун гьасдаха, асие хъвалеб. Гье, гьелдасан байбихьана нижер СагӀид-АхӀмадилгун калам. Гьесул гьеб тӀехь къватӀибе бачӀизегӀан гъура хъван рачӀунел чанги гъол рукӀарал гьесул мухъал, гьесул кучӀдул, кутакалда магӀна бугел. Гъол релълъун рукӀинчӀо цоги поэтазде, цоги хъвадарухъабазде. Вообще батӀияб къагӀидаялъул гъваридал рагӀаби рукӀана гьесулха. Гьанже тӀубанго гъолъие къимат кьун дир бажаризеги батиларо. Дун чӀалалазул мацӀалда кӀалъалев дун, магӀарул мацӀги берцинго лъаларо. Гьелъие абизе бокьун буго, СагӀид-АхӀмад, дур рекӀелъ жеги гӀемер гъугъай батила. Гьеб гъугъай къалмикь босизе дуе кутакалда гӀумруги дуе, сахлъиги дуе. Аллагьас кӀодо гьабеги гьеб дуе, Аллагьас дуе кьураб махщел, гьеб талант. Кутакалда гьеб Аллагьги разилъаги гьел дур мухъазда киназдаго. Нужер киназего баркалла, гьанир рихьараздаги кутакалда йохарай йиго, гьаб данделъи Махачкалалда гьабиялда дун гӀадин йохарав чи цоги ватиларо. Щайин абуни, гьанир ячӀизе дир рес ккейха. Сахлъи. Баркалла. Баркалла, Насият МухӀаммадовна. Гьанже хадуб дие бокьун буго церехун тӀадкӀарал Сабигатиеги, Басиратиеги, АхӀмадиеги сайгъат гьабун, МухӀаммад-Амир Сиддикъовас унго-унго магӀарул мацӀалда магӀарулазда бокьулеб, нилъер умумузе бокьулеб кечӀ ахӀизе. МухӀаммад-Амир. Кидаго зарал гьечӀеб, кидаго хӀанчӀулареб, кинацаго, киназдаго божулеб, кинацаго кӀалъалеб. Кинацаго гуккулеб, кинацаго кваналеб, кинацаго чӀулхӀулеб, пакъирчагӀу, гъарибчагӀу. Чи гьавуни мун хола, чи хваниги мун хола, гьобол вачӀа мун хола, гьобол ана мун хола. Щибго гӀилла гьечӀо, гьадингоги мун хола. Дур мацӀ гӀорцӀулареб куц, пакъирчагӀу, гъарибчагӀу. МацӀ лъалареб гӀадала гӀодоб биччараб хӀайван, дуда цебе херги бан, хадуб мусулъ хьулеб куц. Босун чӀукӀун къаркъала, магӀида дур балеб куц. Мун чӀулхӀулеб кӀуйдул махӀ, пакъирчагӀу, гъарибчагӀу. Ункъо бох гьечӀониги, рачгун лъар гьечӀониги, гьанже цо-цо чагӀазда чахъабият абула. Гьелда цӀаца гуккула, гьелда цӀаца кванала, кумек гьечӀев, рес гьечӀев мискинчи, пакъирчагӀу. ШагӀирзабазул, поэтазул, писательзабазул союзалъул председатель МухӀаммад АхӀмадовас хъвана ва абуна: «Рокьула, рокьула дие магӀарулал, магӀарулав гьечӀищ, гьечӀо Дагъистан». ХӀакъикъаталдаги, магӀарулазул рукӀана гӀалимзабиги, магӀарулазул рукӀана гӀакъилзабиги, магӀарулазул рукӀана имамзабиги, имамзабазул эмен Шамил имамги. МагӀарулазул Гьединлъидал жакъа гьаб данделъиялда дида кӀола аслу хӀисабалда ритӀухълъи цӀеги босун абизе. Гьаб Дагъистаналъе эркенлъиги, талихӀаб гӀумруги, ритӀухълъиги, вацлъиги, гьудуллъиги, гьалмагълъиги, къадруги, къиматги, тӀадегӀанлъиги, тӀадегӀанал цӀвабзазул даражаялда бахинабураб чагӀиги ккола магӀарулал. Жеги такрар гьабун, жеги тӀадруссун абизе бокьун буго. Гьел рагӀабазда хадуб нужеца тӀад чӀвазеги бокьун буго. Рокьула, рокьула дир магӀарулал. МагӀарулал гьечӀищ гьечӀо Дагъистан. Вуго инсан, буго гӀумру, гӀалимлъи, буго гӀадамлъи. Гьаниб дие бокьун буго абизе, гьалда хадуб кӀалъазе изнуги кьезе. ХъахӀаб росулъа МахӀмудил фондалъул председатель, яхӀ-намус бацӀцӀадав, бахӀарчилъиги чилъиги чорхол цӀунарав МухӀаммад. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Рагьуги. БитӀун бицани, гӀемер заман букӀана гьал кафеял, ресторанал кин ругел лъаларго, гьел цо дагь ватана гьайинги гьавги батана дида ахиркъад. Гьанже дун вукӀине вуго гьаб кафеялъул завсегдатай. Щибаб мероприятиялде дун ахӀизе ккола нужеца. БитӀун бицани, жакъа гьав дир гьудулас вухизавун дун гьаб берцинаб лъикӀаб тӀехьги биччан, цинги гьадинал тӀахьал Аллагьас хадуб-хадуб гӀемер рахъизеги тавфикъ кьеги гьасие. Дица жеги гьаб цӀаличӀо гьалъие къимат кьезе цо тӀоцебесеб кӀиабилеб тӀамач бегун гуронани, тӀоцебесеб тӀамач бегарабго, дир гьаниб батана цӀакъ дийгоги хириял рагӀаби, дир землякас хъварал, МухӀаммад Гунашевас. Гьал рагӀаби цӀаличӀого вообще бегьулел жал гуро, нилъеда лъазе кколел жал руго. ГьитӀинаб рагӀуца борхулеб мегӀер, магӀна бугеб кечӀалъ гьучӀулеб гьумер, канлъул дуниялалде гордо кьерулеб къуват гьечӀо жакъа кечӀ тун батӀияб. Гьав Мунагьчурад хъвана, гьав нижер земляк вукӀана Унсоколо районалъул ЦӀатӀанихъа Гунашев МухӀаммадин абун, дун цӀакъ вохана, гьасул гьал рагӀаби эпиграфун ас росиялъги, цингиги ниж кӀодо гьариялъги, цохӀо нужер район гуронани, нижер районги кӀодо гьабиялъги. Гьеб цинги див дун ургъулев вукӀана щиб сайгъат асие босилин абун, тӀоцебесеб ассоциация букӀана кафе Гъунибин абун. Значит, Гъунибин абураб бакӀалда Сиддикъов вукӀин кколин абун ракӀалде ккана, гьелъго цинги хехго таксиги балагьана дица. Ватана цо талихӀалъ, цингиги Сиддикъовасеги босана цо тӀехь ХъахӀаб росулъ МахӀмудил, асиеги босана цо ХъахӀаб росулъ МахӀмудил тӀехь. Гьаб тӀехьалъул аб гӀемер ошибкаги ругел тӀехь буго, букӀананиги, гьалде гӀезегӀан кӀварги кьун жакъа къоялъ жаниб хӀалтӀулел профессоралги руго, нилъерго профессор Муртазалиев АхӀмадица цӀияб гьабун биччаниги буго гьаб тӀехь. Алъул лъикӀаб жо щиб бугеб, ХъахӀаб росулъ МахӀмудил тӀехь, гьале бокьараб бакӀалъан рагьизги рагьун, гьаниб цо куплет цӀаланани, как раз нилъее данде кколеб жо батула. Гьале дица цӀалилин цо куплет, гьале бокьараб рагьун. Гьанже дуниялалъул хьалго гьабуге, хинкӀал цӀикӀкӀаразул цӀар бахъун бугин. ЦӀуяв бихьинав чи батӀалъи гьечӀо, тӀаде нацӀ бахарав хан лъун руго. Гьанже цогиги бакӀалъанги, цо кӀиго куплет цӀалун, гӀайгьавги ХъахӀаб росулъ чи вугелъулха. Цогиги цӀалулев вуго. Гьаниб цо дагьаб цо как-диналъул жо бугеб бугоха. Гъоб ХъахӀаб росулъ МахӀмудил букӀинчӀел гӀелмуил лъай букӀинчӀел жугьун абулъул, как раз тӀаде ккана цо куплеталде. Нававил тӀахьал чӀвалел чӀухӀараб Забуралда Забураялъул Инжилан Иваница хъван буго. Гьалъул магӀна нужеда лъазе кканани, гӀалимчиясде гьикъе, дирги цо гӀалимчияс бицана. Дос абуна, гьаб гӀелму букӀарищил ХъахӀаб росулъ МахӀмудихъинав. Дица абуна, 20 соналъ гӀелмуялда хадурлъун цӀалулев вукӀарав чи вугин гьев. гьес интихӀма кьезги кьун гьев тун вукӀанин, цо пуланаб дибирлъи гьавури чанго росабалъа, имамлъи гьавури, дибирлъи гьавури вукӀанинха гьевинав. Гьес абун дидецинги цо балагьила, имам Нававиясул цӀар бахъараб бакӀ бугищин гьесул цонигинав. КӀиго-лъабго бакӀалда батана. Гъос абуна цинги рикӀкӀен жинди гьеб кочӀол. РикӀкӀана гъосие, гъос абуна, гьеб имам Нававиясул хӀадисал рекӀехъе лъаларев чи цеве имамлъун толароанила. Гьебги гьесда лъалеб букӀун бугила. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъер СагӀид МухӀаммадие, МахӀмудидеги вахине, цинги нилъер киналго шагӀирзабазулги киназулго баракат асиеги щвезе, цинги, иншалла рахӀман, щвела. Всё впереди, бетӀер жеги асул диралдас хъахӀлъун гьечӀо, у него всё впереди. Аллагьас тавфикъ кьеги. Баркалла. СагӀид АхӀмадил кваранаб квер гӀадин аскӀов вукӀунев машгьурав журналист Зюгановасул митингалда баракатаб бакӀалда кодоб ккезабуна «Дагъистан» журналалъул редактор. МагӀарул мацӀалда биччараб миллат газеталъул кунчӀ ккурав, магӀарул адабияталда кутакаб рокьи бугев, мунагьал чураяв Расул ХӀамзатовасул лъикӀав гьудул гьалмагъ, кумекчи. Гьалмагъзабазеги гьудулзабазеги кидаго кумекалъе хӀадурав, лебалав нух хирав, кьурухъ кӀаварав магӀарав Бесав ГӀалиев МухӀаммад. Передача бачӀунеб буго МухӀаммад Бесав ГӀалиевас. Жакъасеб аваралда нижеца хӀисабалде босулеб передачалъул аслияб тема буго аварал, щал чагӀи кколел аварал абураб тема. Гьелда тӀаса Киназего хирияб, махсаралъул гӀемерай, гӀадамазул чуярай, машгьураб расулица жинда тӀубараб министерство культураян цӀар лъурай. Чанго тӀехьалъул, гьезда гьоркьоб лъималазе хирияб «Дир гьайбатаб алипба» тӀехьалъул автор. МагӀарул мацӀ мазанлъи цебетӀеялъе жинца гӀемераб хӀалги гьабурай. МагӀарул мацӀалда риччараб журналалъул жавабияб секретарь, шагӀир, бецӀдерил булбул ТухӀфат Рухава. Аллагь разилъеги дудасги, АхӀмад. Гьадин гьитӀинаб кафеялда цинги сасикь росу бакьулъги гӀадамал мажлис буго нилъер жакъа. КӀудияб, гьитӀинаб кафе бугониги, дида кколеб буго гьаниб бакӀ кӀодолъун бугел жакъа абун. Балагури, гьудулзаби, дун тамадас бицан, щий гӀадан йигел махсара бокьулги битӀараб буго. СагӀид АхӀмад лъан гӀемер заман гьечӀо дие. ЛъагӀел жо батила СагӀид АхӀмад лъан дидаха. Гьудулзабиги, гьалмагъзабиги, гьанже рагьарал соналде батӀаго дагьал гьечӀелъул гӀемерал руго дие. Дун йохун йикӀун гьездаса. Цо дагьал дида гурелъул ратан, вообще гурелъул дие. Махсараги лъала СагӀид АхӀмадида. Гъосулъ буго, гьудулзаби, нилъеда гьанже бахчун, нилъеда киназдаго лъала СагӀид АхӀмадица жиндаго абула, гӀинкъав вугола дун ТухӀфат. Телефон, дун кӀалда хъвала дица гъосухъе, СагӀид АхӀмад, ахӀехъе дуца гьал чагӀазухъила. Нахъеги хъван бачӀуна фейсбукалда, дун гӀинкъав вугищ лъаларищ дуде? Нахъеги кӀочон тол дида гъосда рагӀулай. Нахъеги ятун гъоб жо хъвали дуца гъобе ахӀехъе, гьаниб ахӀехъе, аслан ахтарул ятула. Гъосда рагӀулареб мехалъ. Гьагъаб гъосул бугеб берцинаб гӀамал, гьагъаб гӀамалда бахиллъун йикӀуна дун. ВачӀараб мехалъ, гьанже жуссид гӀайба буго, яцил абу гъос дида. РетӀа-къайги, вукӀа-вахъинги, цинги кӀалъайги, каламги, гӀадамазул гьабулеб адабги, гъозихъ бугеб цо берцинаб тӀабигӀатги, дида гьав чиясул цониги батичӀо, угьил абун дов руччабани хъусарулеб гӀамалгиха. ГӀадат рукӀун гьечӀо. Цоги рицуна, ас жиндирго цо кочӀолъ хъван буго, васаздаса гӀемерал нуса бугила жиндир. А дун йикӀан кинил васаздаса гӀемералгищ нуса букӀунеб? БичӀчӀуларо гьаб жого. Нужеда бичӀчӀун батилаха. АхӀмад, СагӀид АхӀмад лъала. Кин хъван, щай хъван бугеб? Дида ккола, щай васаздаса гӀемерал нуса букӀунеб, гӀемер угьун гьаб жо. Халу бичӀчӀанги гъоб щай букӀараб, гъос бицинцин, гъосда гьехъа чӀужу жин дир лъалго. СагӀид АхӀмад, Жакъа къоялъ дица адаб гьабулев чи, жинца авар адабияталъулги, миллаталъулги, мацӀалъулги адаб гьабулев чи гьечӀо. Гъос редактор лъун батараб мехалъ вообще-го, гъос хӀакъикъаталда хъван бачӀараб мехалъ, жакъа гӀенеккараб мехалъ кинабго жо бичӀчӀана. АхӀмадица къимат кьураб Сайгид АхӀмадил тӀехь, гьаб къиматалъе мустахӀикъаб букӀуна. Гъолда тӀад кӀалъазе, гъолда сверухъе дица бахъизе кьурдиго хутӀун батуларо. Баркала АхӀмадиеги, магӀарулазе Сайгид АхӀмадил тӀехь рагьаралъул. Жакъа гьаб сагӀаталда нужее чӀамулъаниги дунха, дун гурел цогиялги живго Сайгид АхӀмади, гъос нилъ ракӀарун руго жиндир хӀакъалъулъ абизе, жиндир тӀехь хӀакъалъулъ абизе. Дун бахиллъана гъосул росдаде бугеб ролъиялъ. Дун бахиллъана гъосул чӀунтулеб росдал, жиндирго тӀехьалда хъван букӀухъе, рекӀелъан кӀалмикьа къирарал нухал, ракӀ чӀунтулеб бугеб куцги, гъосул гъураб бугеб берцинал образалги, наял тӀурун ун хутӀараб къалиялда релълъун бугилан нилъер росулъ абулеб буго. Гъосул образалъул берцинлъи багьайцо, наял жаниса араб къалиялда релълъараб росулъ абулеб буго. Гьанже магӀарухъан нахъеги ун, тӀад руссине къваригӀун, инсул кулал ккечӀого цӀакъ берцинаб. Гьанже инсуца жиндаго мугъалъ баччун, ракьалъги цогиялъги берцинаб кули, эмен, дир эмен вукӀанила гьал кулазул хан. Ханлъун вукӀинарищха жинцаго гӀезабураб хъала бугелъул инсул гъор. ГӀажаибго бахиллъулеб буго дун, дида кӀоларо, дида кӀвечӀо жеги, Сайгид АхӀмадида гӀадин, жиндирго ракьалде рокьи загьир гьабизе, гъодигӀан берцинго загьир гьабизе дида кӀвечӀо. Гъосул урхъиги, жидерго кули, гъос абулеб буго, хӀалал гьабилила хӀалтӀизабейила нужеца. Гьеб хӀалтӀизабулеб дир наслу гӀенибе бачӀинегӀан. Гъо бачӀинеб кидалиги лъалеб гьечӀо Сайгид АхӀмадида. БачӀине ккун батила гъосул васаздаса цӀикӀкӀарав нусар букӀа мехалъ щиб гъо цӀезги гьабилеб дуре магӀарухъе унел гьечӀо. Я Аллагь, Сайгид АхӀмадил жиндирго мурадал тӀурайги, жиндир рекӀел бокьухъе лъаги. Дица гьабсагӀаталда гурищ, гъо цо кечӀ цӀалил абуна ал ясаз дида. Дица цоги цӀализе букӀана. Цо асул жиндирго кечӀ цӀалун гьечӀо жакъа нилъеца. Бегьилищ цӀализе? Лачкаби рачӀун рехуларо дирги. Гьа, дица цоги кечӀ бищун букӀана, гьаб бакӀал гӀодор чӀанахъ ясаз абуна. Я, буцӀцӀалил дуцин. ГӀенекке гъоб, цӀадиги нусабиги. РукӀунел, жив не серьёзно чагӀи ккола нужеда, махсара бучагӀи. ГӀемер серьёзно чагӀи рукӀун ниж. Махсараги буго, магӀарул годекӀани бижараб махсара буго, гьитӀинаб, цогияз гьадигӀасеб хабар хъвалеб, гьитӀинаб, нилъер умумуз бекӀун, бикӀун гьабураб гӀакъиллъи. Дица абун махсара бугила гьитӀинаб гӀакъиллъи абун. ГӀакъалазул гьедин, ватӀаналда рокьиго гӀадин. Жиндирго рокьул бицунеб буго, гьудул-гьалмагълъиялъул бицунеб буго. Дун йикӀан киб хасул махсаралъул жаваб авлатан дида. Лъабиги нусабиги. Дир къавулъ васаздасан нусаби гӀемер руго. Дир босараб ирсилан сейгули лъади йиго. Асул ирсха. ЛъарагӀал цӀакъалилан кӀигоял гьезул гӀуна, гӀурусал лъикӀалилан лъабгоялги рачӀана. Нижер росулъ руго ичичӀалиса йиго, инхосеги рехани ичӀгоя гӀолей йиго. Гьезда хӀалтӀиги рехун лъабгоял рахӀат буго, лъабго пультги кодоб ккун диваналда чӀун йиго. Радал гӀачи речӀчӀизе ГӀайшатги тӀуртола, къалъуда чед бежан чакарида малъула, квание салат гьабизе СалихӀатилищ буго, сурпа тӀобитӀейилан тӀамула ПатӀимат. Кванил нигӀматал роси залпада тӀаркъан буго, Шамхалил чӀужу Зумруд заместитель тун йиго. Марамил иш тӀасазда пылесос бахъи буго, Асмаго цадахъ лъугьун рагьукъе бацӀцӀин буго. Батулги Маймунатги гьоболлъухъ рачӀанани, унтунго гьечӀони гьотлъухъ хьизе тӀамула. Инхосе лъималазул тӀалаб гьабизе ккола. ТӀад вачӀарав чиясе чай цебе лъезе ккола. Гьалъ пультги кодоб босун сериал балагьула. Сон бихьизе регӀичӀ нашидал хал гьарула. Яги хъуя бугеян гьезда ишаги гьабун, чӀумуги хадиб къан къилбаялде юссуна. Къаси садикалдаса рачӀарал лъимаздацин малъизе хӀалтӀуе гьай хӀадурлъун ятула. Гьай командир йигилан киналго гӀенеккула, кодоб хадуб жо камун кидаго рачӀунаро. Чанго нус йигониги гьалъие гӀолей гьечӀо. Гьоркьо-гьоркьо дидаги малъаризе лъугьуна. КигӀан гьабунаниги гьалъие хӀалтӀи гӀоларо. ГӀинкъав вукӀинчӀевани диеги квеш ккела. Дица хьулги рачунел кӀалъалел чӀоларел гьел, гьанже васаз рачиндал гьезда тӀад рекъон йиго. ЧӀагӀадисеб жойила семулей йикӀунаан, гьезие лъимал гьаридал гӀантайитӀулей йиго. Дие гьел нусабазул лъикӀлъи лъазе толаро, гьабулеб гьезул хъатир хъинтӀизе биччаларо. Дие хъулухъ гьабизе ракӀалъе тӀамуларо, тӀаде чӀужу ячинин хӀинкъиги тӀагӀунаро. СагӀид-АхӀмад, баркала, вацал, фильмиялъул жий бикьараб. Баркала, махсаралда аскӀоб бугеб жанисе культураялъухъ дур. Жанисе культураги букӀун, гьадин махсаралъул кечӀ хъвазеги махсар гьабизеги киналго чиясда кӀоларо. Мун вуго гьанивги, жиндирго секретаршалъугицин абуго бадиб нур бугин, секретаршагигин жиндир цо кӀотӀолъи букӀанеги батун. Мобильникалда хъвалеб буго ас гӀемерал жал. Цинги, я Аллагь, дур мурадал тӀурайги, гьаб тӀехь баракатаб батиги, гьаб тӀехь мун цӀараздаги, шапакъатаздаги хадур вортахъуларо, гьебги лъана дида. Гьелъги вохалъана мун дир бадив. Дид берцинги ккола шапакъатаз хадур лъугьунарел чагӀи. Цинги гьединлъидал дурго ракьалъеги лъикӀав вас лъугьана дур, дурго умумузеги вукӀунев лъикӀав имамги вас лъугьана дур, дур лъималазеги гӀемер магӀна бугев, гӀемер къваригӀарав, хӀажаталъув ватулев, дуда тӀад гьабурав эменги вахъана дур, лъикӀал нусабазе вакьадги вукӀинарищха, ичӀго хойги, ичӀго нусазе. А вас чан вугев? Я. Гьа, вас, гьанже гъозул лъималазеги дудаса цӀакъав кӀудаги кидаги щоларо. ГьедигӀан ракӀ лъикӀав, гьедигӀан гвангъарав, гӀамал берцинав. Яла гӀумру халалъаги дур, кив аниги дур гьаб машиналъеги дуеги нухалги ритӀаги Аллагьас, рокъовги лъей щваги. Гьанже бокьун буго рагӀи кьезе СагӀид-АхӀмадил тӀехьалъе къимат тӀалъазе, гӀадамлъиялъулги, гӀакъиллъиялъулги, бажариялъулги, хӀалтӀу-гьунаралъулги, ритӀухълъиялъулги, жавабчилъиялъулги, профессор, ЦӀумада районалъул «ЦӀумадисезул гьаракь» газеталъул жавабияб секретарь, дир гьудул-гьалмагъасул яс Хадижат Залумхановахъе. Ассаламу гӀалайкум, жамагӀат. Баркалла, уже гьаб гьанир рачӀаралъухъ. Гьадин рокъание данделъизе хъван батаги кидаго. РагӀи кьезе дица рагӀи кьолеб буго дир бичасуе Зульфия АхӀмадовналъе. Къабул гьабе, Зульфия, гьачӀа. СагӀид-АхӀмад АхӀмаднабиевасул цӀияб тӀехь къватӀибе бачӀиналдаса. Гьелдаса рохарал чагӀи, тӀоцебе дун, хадур Хадижат, киналго нижер цӀумадисе, хадур нуж киналго магӀарулал. Бокьун буго щиб абизе. СагӀид-АхӀмад, дуе нуж хъван тараб кечӀги, рокъоб течӀониги цадахъ босун, босаниги цӀалиларо. Баркала буго, гьадинал ниж гӀисинаб гӀел чӀухӀулел лъикӀал магӀарулал нижер ракьалдаса рахъиналдаса дунги чӀухӀарай, вацал-вилалги чӀухӀарал руго. Хадуб-хадубги дуца лъикӀал асараздалъун ниж рази гьарилин, нижер хьулги буго гьелде. Гьадин нижерго рахъалъе цо гьитӀинабго сайгъат лъе. Мун цӀакъ кутакалда гӀакъилав чи вуго, ракӀалде ккола цо гьитӀинаб сайгъаталдаса гьалъги дур гӀакъиллъи дагьабги цӀикӀкӀинабилин. Аллагьас сахлъи кьеги, вохун хутӀаги, хъизан-лъималаздаса вохаги. Баркала, баркала, цӀумадисе, баркала, сайгъаталъе. Росулъ цон цересел къоялда бицен хабар букӀана гӀадамазда гьоркьоб. СагӀид-АхӀмадил творчествоялъул, гьес къватӀибе биччараб тӀехьалъе къимат кьезе, МахӀачхъала шагьаралда ругел шагӀирзабазулги, рагӀал устарзабазулги данделъи абун. Бесенкица росулъ рагӀун батилаха. Дихъе эфиралде рачӀана, мун рагӀулила гьеб ишалъе цевехъан, цо жиндир жинца хъвараб кечӀ цӀалилин гьеб данделъиялде. Гьанже гьеб дида тӀад гьабураб аманат тӀубачӀого рес гьечӀо, Басират. Гьеб кечӀалда гьаниб хъвалеб буго. Гьаб дир заман гуро, дун рази гьечӀо. ГӀадамлъи чархараб Чантил гуреб къимат чиясул гьечӀо. Гьереси гӀемераб, гӀадлу биххараб, рохали бакӀ гьечӀеб бетӀер замана. ЯхӀ-намус тӀеренаб тӀад босараб, хӀила-рекӀкӀ, гьереси гӀадатун ккараб, гъедул цӀумин чӀараб, анкь бацӀин чӀараб, хӀалтӀухъан вахъарав, цӀогьор гӀорцӀарав. Эбел-инсухъ лъимал гӀенеккуларел, исламалда гьоркьор рикьаби тураб, жагьил борхатуда, гӀалим бецӀлъуда, кӀал бугев гьагида гьагихъан кӀвелгун, лъикӀалщинал дагьлъун, квешал гӀемерлъун, гӀадлу биххун буго жакъа халкъалъул. Дун разияб заман гьечӀо, ана доб, мекъаб нухда буго жакъа Дагъистан. Щула гьабе гӀадлу, ГӀабдулатӀипов, гӀадамал разилъун баркала кьезе. Эркенлъиги цӀуне, цӀуне, Дагъистан, халат гьадин рукӀун нилъ тӀоларел. ХъатӀабиха гьечӀоги гӀайванлъи. ХӀакъикъаталдаги жакъа цебе къоялъул кочӀол мухъаб буго гьаб. Гьелда разилъизе ккола нуж тӀадго рикӀкӀ тӀамун гӀенекке, иншаллагь. Гьанже дие бокьун буго цоги нухалъ МухӀаммад Амир Синдикъов цеве. Къалмикьа кьерал мухъал абулеб Сайгид АхӀмадица къватӀибе щвараб кочӀол тӀехь. Гьесул дуда гьоркьоб буго, дуда хинлъи буго. Дур гьаракьги бакъанги гьесул хъизамалда жаниб кидаго хутӀа. Сайгид АхӀмадие бокьун буго гьаб тӀехь. Бахъари, извиняюсь, пожалуйста. Я сурат Аллахъ хочу, алхӀамдулиллагь. Баркалла. Гьаб тӀехьалда тӀад жубан, дуе сайгъат гьабизеги бокьун, хъван буго дуе гьитӀинабго кечӀ. Заман борцизе те берцинаб сагӀат, дуца бакъан тӀаме, МухӀаммад Амир. Къоял рикӀкӀизе те кьеда календар, кодосе биччаге беричал тӀамур. Киналго мукӀурал кочӀол уданан, дуца гӀодолъуни гӀодила баян. ГӀаламго урхъарал макъамазул устар, дур гьаракь къотӀизе къабуллъиларо. Дур рарал соназул цӀанго гьабуге, сунареб чирахълъун букӀа кидаго, кочӀол къимат лъалел дагьананиги, дур кочӀол урхъарал цӀикӀкӀунел ругел. Гьал компьютераца цӀацӀазарурал, цӀекӀал чидар макънал лъие хӀажат ругел, цӀвабиги ругин жалан жуба гьубараб, мацӀалда кечӀ ахӀи кисан бачӀараб. Гьанжени Синдикъов гӀишкъул бакъан щиб, чагьабазул бакънахъ ругин гӀенеккун, телефоналъ гьабун рокьиги бугин. Рукъби риуларел кучӀдулги ругин. Амма щай нилъее лъамиял чагӀи, ккарал гӀемер руго хӀабургъуларел. Борцунге, вац, гӀумру къадаразулгун, къулуге дур бетӀер сонал унилан, аварал руссараб данделъиялде, дурго шигӀру ахӀе хӀикматаб цӀураб, цониги нухалъ дур кечӀ рагӀарав чи, гьелда гӀащикъ ругин гӀумрудухъ гӀадин. Дуе сахлъи кьеги, соналги кьеги, сцена чӀухӀарав халкъияв артист, гьал фанерщиказде квералги хьвагӀун, кочӀол гъасда ахӀе, яхӀ бугелщинаб. Сайгид АхӀмад, Ахмендабиев росулъ. Аллагьас хӀаги, МухӀаммад Амир, гьал рагӀаби дуда аскӀор рекъараб. Дуе бокьун, нижеца Сазикьиница мун ахӀила росулъ. ГьитӀинаб рукъги кьела, бакъвараб цӀулги кьела, инчӀай къурулаги кьела. ТӀолабго газги токги гьабула. ВачӀа нижехъ, вачӀа гьоркьохъ. Дица астагӀан цебеги абуна, нижехъа цо чиясда буго, бокьараб мехалъ щвечӀо, щвараб мехалъ кӀвечӀо. МухӀаммад Амир, 2:0 в пользу БацӀала. Салам дуде, Саидо, ГӀаббасил вас МухӀаммад. кечӀ-мугъ тӀоб буго. ГъалбацӀов мухбир вахо, макъала ургъо вуго. Набигуло жо ккечӀо, жеги дагӀбада вуго. ГӀандиса ГӀумаханов гӀужихъ кьвагьело вуго. ХутӀарал писатело патон рехсезе тано, дица хвана сарино, Италия мацалдо, магӀарулал цӀалото, цӀаличӀони бихото. ЖамгӀиябгун динияб хӀаракатчи, ТӀадегӀанаб мажгиталда гӀадамазулгун унтаразул гьоркьоблъаби гьаризе бажарулев. Гьесул хӀурмат гьабула гӀалимзабаз, диниял вакилзабаз ва республикаялъул жамгӀияталъ. Профессор АхӀмад ГӀазизов. Баркалла, баркалла киназего. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Дун чӀухӀарав вуго нужер кьерда жакъа гӀодов чӀезе щвелдаса. АхӀмад Амирхановас дун цӀикӀкӀизабун, 10-15 кьабун, дие къимат кьуна. Гъос кьураб къиматалда данде кквезе дица хӀаракат бахъина. Амма гъолда даражалда щвей захӀматаб жо буго, АхӀмад. Иншалла, баччана. Жакъа ЦӀумадисел рохараб, ЦӀумада районалъул цӀияб тӀехь къватӀибе бачӀараб мажлисалда гӀахьаллъаразе баркалла. Баркалла, нуж Аллагьас кӀодо гьареги, рохизареги. Нужер щив-щивасул тӀадегӀанал, кӀуди-кӀудиял бергьенлъаби щвараб данделъиялда данделъизе нижги щваги, нижги ахӀаралъур ратаги. Сасикь росу ЦӀумада районалда машгьураб буго. Машгьураб буго гӀалимзабаздалъун, машгьураб буго шайихзабаздалъун, устарзабаздалъун, машгьураб буго диниял церехъабаздалъун. Жакъа Саид АхӀмадица нилъ гьанир ахӀи, гьеб буго цебеголаса нахъе Сасикьерил наслуялъул чи гьев вукӀиналъ, жудер умумузул гӀадат-гӀамал гӀумруялда бахъизабулеб цо бутӀалъун. Саид АхӀмадил кин дуниялалда машгьурав вас вуго, вас гӀемераб диналъе, дин исламалъе гӀемераб квербакъи гьабуна, гьабулебги буго. Сасикь росдал гӀадамазда цереги рахъун кӀалъазе, нилъее щвезе батила. Дир анищ буго Саид АхӀмадица жегиги нилъ данделъизе гьарилин абун. Гьанир МахӀачхъалаялда гурелги гъозул росдал чагӀи бугеб бакӀалда, жамагӀат бугеб бакӀалда рагӀи абизе нилъеда щвелила. Саид АхӀмадил творчествоялъе къимат кьезе гьелда вахарав чи дун гуро. Амма гъосул тӀехь балагьараб мехалъ, чамги рагӀи дир рекӀелъ къана ва гъоб жаниб хутӀизе буго. Гьаниб абулеб букӀана берцинаб хӀалалъ, гьаниб цӀалулеб букӀана ХъахӀаб росулъа МахӀмудил жаваб. Абизе бегьула Саид АхӀмад МахӀмудида хадув вугев чи вугила, гьесда хадув унев чи вугила. Гьаниб гӀезегӀан бицунеб букӀана гъов руччабазе гъов вокьулелъул, хадув руччабаздехун гъосул рокьи букӀиналъул, гьудул-гьалмагълъиялдехун гъосул рокьи букӀиналъул, ватӀаналда рокьи букӀиналъул. Амма дица цо чанги руччабаздехун гъос абурал рагӀаби цӀалила нужер изнуялдалъун. Духъ гӀемер валагьиялъ габурги унтун бугин, габур сверун къвалги бан къотӀи щай гьабулареб? Дир гьудулалъул кутӀби дие алжан рагьулел, гьелъул гӀамал-хасият дие гӀумру хиралъулеб. Мун гьимани бакъ щола бакъулаб дуниялалда, мун къалъани къаллъила кинабго халкъул гӀалам. Саид АхӀмад Ахмеднабиев жиндир болжалалда, жиндир цо даражалда щварав чи вуго. ГӀумруялъул санал иналъ, гӀакълу, гӀакъиллъи гӀумруялда щвеялъ, хадуб гъолъ жиб-жиб гъосул бицун жал жаниб гъварилъи буго, берцинлъи буго, кунчӀи буго. Биччанте СайидахӀмад гӀадинал чагӀи нилъер магӀарулазул гӀемерал рахъине, гӀемерал рукӀине. Биччанте нилъер магӀаруллъи цебетӀезе. Биччанте Сасикь цебетӀезе. Биччанте Дагъистан цебетӀезе. Амин. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Дур рахъ жеги-жеги гӀемерлъайги, тӀокӀаб цӀалулев жеги цӀикӀкӀайги, хасго тӀехь хъварачиясул лъималазги, гъосул астаги, гъосул росулъги, районцоязги гъос цӀалулеб буго, тӀехьалъе хвел букӀинаро, ну, иншаллагь, рахъ ккола, гӀасрабазда хадуб цӀалулги, нилъер умумузул мацӀ бахъараб букӀинаро. Цоги киназего баркалла, гьадин гуреб данделъизе хъван батугеги, кинабго ахӀаралъе рачӀине, киназул сахлъи кьеги гьезие. Хириял магӀарулал, нагагьлъи букӀунаро гьадинал магӀарул мацӀ бицунел, магӀарул мацӀ бокьулел чагӀи данделъи. ГӀемер саналги буго городалде. Цо магӀарухъ жо кканани, кӀалъазе щола магӀарул мацӀ, цоги бахъизе магӀарул мацӀ бицуларо, нечолищ ругелги лъаларо. Цинги магӀарул мацӀ букӀине кколин абун ахӀдолелги гӀемерисел дол лъималги ратуларо лъалел, цинги гӀагарлъиги батуларо магӀарул мацӀ лъалел. Цинги дун жакъа нужго гӀадин цӀакъ вохарав вуго, тӀоцеве нилъер магӀарул вугин, магӀарулчиясул къимат гьабизе щвей, кӀиабизе вохарав вуго ракӀ цояв вукӀин. Цинги гьаб гӀемер жо бицине лъалел чагӀи рукӀунаро художникал. Ну, дица абила, СайидмухӀаммад, СайидахӀмад, творчествоялъул буго гьадинаб жо, гӀаданчиясул буго гьадинаб жо. ТӀоцебе вокьизе ккола тухум хӀимилалъе. Цинги вокьизе ккола росу цоязе, район цоязе. Цинги вокьизе ккола миллаталъе, цинги вокьизе ккола Дагъистаналъе. Цинги цӀакъго бажари буго Россиялъеги вокьизе, дуниялалдаго цӀар ккейилан. 100-ялда гьоркьов цо вахъула поэтги, цо вахъула художникги. 1000-ялда гьоркьов цо вахъула цӀакъго цӀар рагӀарав. Диде дагьаб жаниб балагьун гӀемер цӀализе щвечӀо гъоб тӀехь, цӀаларахъала бичӀчӀулареб мацӀ гьечӀо. Дидаги бичӀчӀулеб, школалдаги цӀалараб магӀарул мацӀ лъалел чагӀазде бичӀчӀулеб, магӀна бугеб тӀехь буго доб. Цинги художникас абула, цинги доб Пикассо абураб художникас абун буго: «Веццарахъала мунин, гӀумруялъго веццанин, дуниялалда вукӀун дур хатӀабазул къимат гьабун», абурахъала гъос абун буго: «Дунин гӀарда гьечӀин нужеда божизейин», – абун. Гьагъадинаб жо нилъеда рекӀелъ букӀанани, нилъер бергьенлъи букӀуна, нилъ церехун. Цинги гьагъаб жо нилъеца рекӀелъ кквечӀонани, нилъ цинги цӀакъго дида ракӀалде ккола, лъебккого божанани, цо дагьаб нилъер бигьаяб нухалдехун руссанани, къимат букӀинарина. Бигьаяб нух кӀицаниги балагьизе кколаро. РокьигӀун, рокьиги рекӀелъгун гьабунани, бокьараб хӀалтӀи бергьенлъиги букӀуна, цевехунги уна. Гьал киналго гьанир рачӀаразеги баркала, гьадинаб творческий, творчествоялъги таланталъги бачула кинабго жо цебехун. Жакъа нилъеца къимат гьабулеб буго творчествоялъул. Гьалъул магӀна ккола, нилъ церехун унел ругел, нахъехун руссула гьечӀинав. РекӀелъ бугеб мурад тӀолаб Аллагьас нахъе-нахъе рохалида данде хъварадаги. ВатӀа буго дие цо гьадинаб хабар басан. Цо гӀакълучиясда цӀехон буго: «Мун гӀумрудулъ бищун хӀикматлъизабулеб жо щибила?» – абун. Гьес абун буго, жив хӀикматлъизабулин гӀадан инсанасин абун. Щай цӀехараб мехалъ гьес жаваб кьун буго: «ГӀадан дила цин жиндирго сахлъиялъул санго гьабичӀого, гӀарцуда хадуб, магӀишаталда хадуб векерахъулев дила. Хадуб бачӀарабщинаб гӀарац, бачӀарабщинаб магӀишат кквезабулеб дила сахлъиялда. Гьедин букӀаго, гьелдаго цадахъ дила букӀинесехун пикру гьабулев вукӀун, гьесда кӀочон толеб бугила бугебги букӀинесеги жиндир гӀумру кинаб букӀине бугеб. Гьелъул магӀна щиб бугеб? Гьесда ракӀалда кколеб бугила жив кидаго гӀумру гьабун чӀагодай букӀине бугила. Гьесда бичӀчӀулеб гьечӀо гӀумру хехго лъугьулеб жо букӀин. ГӀумрудул рахас бищунго залалалда, бищунго берцин дуниялалда гӀумрудул рахас тӀолеб бичӀчӀулеб гьечӀила гьесдайин абулеб буго гӀакълучияс. Гьелдалъун абизе бокьараб жо щибха бугеб, гьалмагъзаби? ГӀумру буго къокъаб жо. Жакъа нилъер гьаб берцинаб лъебсил нахъа вержунгуни, нилъеда лъаларо, цонисеб къо ана, нилъерисеб къо нилъеда лъаларо бачӀине-бачӀинареб. Гьединлъидал жакъасеб къо буго нилъер бищунго берцинабги. Жакъасеб нилъ руго, гьанир нахъа вержараб нилъ руго бищунго берцинабги. КӀиги нужее сахлъи, пайги нуж рохун. Туйзриз вокьун дуе гьадинал рагӀабаздалъун. Саид АхӀмад, дуе баркала, дун тӀоцебе щвараб буго гьадинаб мажлисалде, гьадинаб хадуразде рехь цӀударе, ахӀаз намус нечонги нужеца гӀайиб гьабуге. ГъазимухӀаммад Албатовасде абураб кечӀ. Шигӏрабазул рахъалъ лъедолеб гамма, гаваналде щванин щун бугин хабар, адабияталда хӀалтӀарав инсан, тун вуго къарилъе, къварид нилъ битун. Дунгун чучизе жо чанги букӀани, чапарищ вачӀарав заман щванила, дур гьакълихъ гӀашикълъун гӀадамал битун, гӀедегӀарав щайзе къо-лъикӀ гьабизе. Мун гӀадинав къаникь тӀубулеб мехалъ, тӀинкӀун уна магӀу мурул щобалде, тӀад бегунаралде ракь хъвалеб мехалъ, тӀанусдерде щода щелон бачӀищ цӀад. Махул галан гӀадал хъулби раниги, ракь багъарабго ракьулъ теркуна. Адабияталда дуца бараб хъощ хъулби тӀуркӀаниги тӀуркӀизе гьечӀо. Ахиралда рагӀи кьезе бокьун буго дуе. Бокьун буго дуца цо гьездахун гьабураб кечӀги цӀализе. Ассаламу гӀалайкум, хириял гьудулзаби, гьалмагъзаби, дир ракӀ лъугьарал гьалмагъзаби, гьел рухъанги жагьанни рачӀарал. Нужедаса вохаравги ва вищаравги ва жидер-жидер хӀалтӀи-ишалда рукӀарал чагӀи кинабго гьебги рикӀкӀа-рикӀкӀаца гьанир рачун. Дир гьитӀинаб хӀалтӀиялъе Дир хӀурматал гьанир рачӀарал нужее азар-азар баркала. Аллагьас нужер рокъов нус-нус чиги гӀаги, иман бугел, яхӀ бугел, сабру бугел. Гьезул наслабиги гӀаги, гьединалго иман бугел. ГӀакълуги кьеги нужее, гӀакълу гьабургунеб ццин нахъе сабруги кьеги. Гьудулзабиги гӀемер лъаги нужер, гьел гьудулзабазул тушбаби гьарулел жахӀдаги бижугеги нужер. Дуниялалъул боцӀиги кьеги нужее Аллагьго, хӀурхӀул гӀанав гӀемераб гуреб, гӀадан бахъин дагьаб гуреб, рекъараб. Дица нужее цо масараде дица Хъвадарухъав СагӀидалда ХъочӀода хъвараб гӀарзаялъул цо чамул мисал. Дир панаялъул салам патахӀасда буго, писателазул мухӀит цо дирги тӀахьинги. Хъвараб гӀарза буго суратги цадахъ лъураб СагӀидалъул кӀудияв АхӀмад МухӀаммад. Дун васигӀан гьаризе гьунарги дие кьечӀо, кьолеб мухь гьечӀониги гьелъул. Нужер мухӀилъулилан хъван документ кьечӀони, дир гьаб шедеврабазул щибниги хайир кьечӀо. Рекомендация кьезе чи къваригӀун лъани, китаб къалабисарун сабигат жава. СагӀидасул цоги чи вугилин кколичӀани, чӀакӀи мавахъалъун СалихӀ ва АхӀилан. МахӀмуд-афандицаги берцин букӀана дир кечӀ. Дие берцин бихьизе букӀараб ишараро, минаталда рахъана дир лъалиналги цӀалун цӀакъал кутӀор ругилан бисасги къимат кьуна. Рахъараб тӀахьазулги тӀалаб гьабулеб ккани, кьерина бугониги кӀиго гьебги борчила. Союзалъул данделъи тӀадитӀулеб къоялъ кӀири рагӀичӀониги гӀодов чӀезе вачӀа. ХӀабшиса майсаратил мисалги босиларо мискинал факъиранин, мискинал шагӀиранин гӀайиб батараго. ГӀабдаллаца гӀадинан бездаралъе камилан ватӀизабун цӀакъан къватӀире кӀинаро. ГӀарзаялда хъвараб жо АхӀмадовасде гьани, хӀатӀаца нукъира гьанун гьоболлъухъги ватӀизаб. Нагагь гӀинкъавулилан гӀадахъ вачичӀонани, ГӀирвани ХӀажиясул Саидов. Дун гӀадин ракьалда вахъанин абун, дихъа нахъ вахъуге магӀарул гӀадам. Гьаниб гӀодов цогарукъ хъун чӀанилан чӀваге дида гӀей гӀагараб тӀаса. Дир урхъи буссизе рещтӀичӀеб мугӀрул, магӀарул мацӀ гьечӀеб наслабазе. Дие кколеб бутӀа иш бикьулелъул, дир намусги цӀакъги дида хадуб те. Дир гьесул росу те, росдал кулал те, роцӀараб зобал те, цӀадал щуней те. Зарбан хадуб тӀалеб чӀурхъанаб нур те, харда щущудулеб щобил гьури те. Щобдасан баккулеб багӀараб бакъ те, бакъуй кенен кьурал кьурул щобал те. Росу гьечӀолелъул цо сасизе те, занза гӀодов вукӀун кечӀалъ. МугӀрул щобал кьерун гьоболлъухъ щвезаб, росдал годекӀабил ганжида бахъулеб. МагӀарул халкъалъул яхӀги кӀудияб, магӀарул гӀадатги дие гӀодор ккоги. Те дие цӀарараб ЦӀумада район, свабзаца жал цурал рорхатал мугӀрул. Те дие кечӀ хъвазе бегӀераб къалам, къойго рагӀизе магӀарул калам. Те дие мугӀрузде вахъизе сахлъи, магӀарул халкъалъе даимав вацлъи. ТӀутӀузул сайигъатго дун дур городухъ щун йиго. Мун гьуинаб макьида кьижарав ворчӀун гьечӀо. ТӀутӀузул сайигъатго дун дур городухъ щун йиго. Мун гьуинаб макьида кьижарав ворчӀун гьечӀо. Гьаб рокьулги хасият нилъ рашал гьаруларел. Цоязе гӀазаб кьолеб, цоязе хӀалхьи щолеб. рашад гьаруларел, цоязе гӀазаб кьолел, цоязе хӀал.